Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg cov mloog mus thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab lub sij hawm no peb rov qab tau los sib ntsib dua. Es kuv kuj npaj tau ib zaj ntawm no yuav coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua tsim kawm lom zem los lub caij lub nyoog rau peb sawv daws dua thiab. Nyob rau zaj no mas kuj yuav tham txog li ntawm hais tias pom poj ntxoog kwv neeg tuag, mas kuj yog ib zaj uas tham tau txaus ntshai kawg li thiab. Es kuj yog tham tuaj ntawm kuv ib tug phooj ywg, mas kuv tus phooj ywg no kuj tau tham hais tias nyob rau zaj no mas yog ib zaj uas txaus rhiab kawg li, kuj tsis xav tham thiab tiam sis mas muab mloog mloog los mus lawm kuj xav muab tham rau sawv daws kom sawv daws tau paub txog peb Hmoob lub neej yav ntuj qub qab yav ntuj txaus ntshai thaum ntawd thiab. Es tsis hais tias txaus ntshai, ntshai tej neeg phem ntshai tej ub tej no, tiam sis ho los mus ntshai txog tej dab no, es lam muab tham rau sawv daws tau mloog thiab no na. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg cov mloog hmov thiab tshua sawv daws, kuv yuav sawv cev tas li tus kwv tij no muab zaj no coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no. Es zoo li cas ntawd coj caw yaum nej txhua leej txhua tus sib cog soj qab taug lw mloog xws li no. Xws li tus kwv tij no kuj tau tham tuaj thiab piav rau kuv hais tias nyob rau zaj no kuj yog tshwm sim nyob rau thaj tsam thaum xyoo 1980 rau 81 ntawd nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas, hauv nroog Looj Hej ntawm lub zos Puj Khoom los yog tias lub zos Paj Khoom. Kuj tsis paub hais tias Hmoob yuav muab hu li cas thiaj meej tiag, tiam sis mas lus Los Tsuas los kuj hais tias yog lub zos Paj Khoom no na. Ces lub zos no kuj yog ib lub zos txwj zos laus, niaj hnub tam sim no mas kuj tsis muaj neeg nyob txog li lawm. Nyob rau thaj tsam thaum xyoo 2000 nqis rov rau hauv no ces tseem muaj lub nyuag puav zej zog vaj tse nyob rau ntawm lub zos Puj Khoom ntawd. Tiam sis dhau ntawd los mus rau 2003 2004 los mus ces sawv daws kuj khiav los nyob rau tom kev tom no tag lawm vim rau qhov tias Nyab Laj ua txoj kev nyob rau teb chaws Nyab Laj tuaj ces kuj tuaj ze ze kawg rau ntawm lawv lub zos xwb. Mas ntawm txoj kev nrug rau tom lawv lub zos ces thaj tsam li 1 los yog 2 kilomev xwb. Ces cov niam txiv pej xeem sawv daws yeej khiav los nyob rau tom ntug kev tom no tag lawm. Ces niaj hnub no ces kuj tsis muaj neeg nyob rau ntawm lub zos Puj Khoom ntawd lawm, ces lawv muab hu Puj Khoom Laus lawm xwb. Ho tam sim no ces nyob rau ntawm peb tej zej zog uas peb tsiv los rau tom kev tom no ces lawv cia hu ua lub Puj Khoom Tshiab no lawm xwb no na. Mas nej cov ib txwm nyob rau sab nroog Looj Hej ntawm lub zos Puj Khoom ntawd tej zaum nej yeej paub zoo, thiab tsis tas li ntawd los cov uas tsiv mus rau txawv teb chaws lawm, nej pom los nej hnov txog lub zos Puj Khoom no tej zaum nej yeej tseem paub hais tias lub zos Puj Khoom no yog lub zoo li cas no na. Mas nyob rau lub zos Puj Khoom ntawd no mas thaum uas sawv daws tseem tsis tau los tom kev ua ntej thaum xyoo 2000 nqis rov qab rau hauv ntawd, mas yeej yog ib lub zos yeej loj hauj sim thiab kev txwj laus neeg yeej nyob coob, thiab lub zos no yog ib lub zos txwj zos laus uas ib txwm ntau txheej pog txheej yawg lawv yeej tau tag lub neej txoj sia thiab lawv yeej nyob rau lub zej lub zos no. Nyob rau tej qab zej qaum zos mas yeej tej zos txias yeej pawg pem lug li xwb, vim rau qhov yog ib lub zos uas qub heev los mus lawm. Ces tej niam tej txiv pog koob yawg koob yeej tuag rau lub zej lub zos no ces yeej faus rau tej qab vag tsib taug, faus rau pem tej kwj tse los yeej muaj, ho faus rau pem tej qaum zos los yeej muaj li. Ces yeej yog nyob nrog hav toj ntxas nkaus nkaus li xwb. Ces ntshe coob thiab coob tuaj mus tej cov tuag los coob, cov yug tshiab los yeej coob, ces ntshe yeej nyob sib nphau ntxuas li thiab no na. Ces lub zos ntawd mas raws li tus phooj ywg no tham hais tias, nyob rau lub sij hawm thaum peb tseem nyob rau lub zos ntawd muaj tej hmo mas yeej tseem hnov nyiav thiab quaj nram tej qab zog tuaj li. Mas tej hmo koj sawv tuaj mus tshuab raj tshuab qeej ua si tej mas yeej hnov zoo nkaus li muaj neeg luag zom zaws tom tej ntug zos thiab sib tham zom zaws tod tuaj li mas txaus txaus ntshai tag kev. Yog cov siab tsis tawv ces tau luag yeej tsis, tsaus ntuj yeej tsis tau luag sawv los mus tso zis hlo li, yeej tsis kam tawm li no na. Ces yog li ntawd nyob rau thaj tsam thaum lub niag 10 hli ntuj los yog 11 hlis ntuj nyob rau xyoo 1980 ntawd yuav nce los mus rau 81 ntawd, ces nyob rau ntawm lub zos ntawd ces txawm tau muaj ib qho xwm txheej kev tshwm sim txawv txawv tag kev li. Mas nws kuj hais tias nyob rau ntawd ces lawv muaj ib tug txiv hlob, tus txiv hlob ntawd hu ua txiv hlob Nyiaj Suav no. Tus txiv hlob Nyiaj Suav no mas yog ib tug txawj txawj uas kev cai dab qhuas thiab yog txawj txawj hu plig, hais txog kev hu plig, hais txog kev uas laig dab, kev nqee plig, kev kab tshoob kev kos tej no ces yeej txawj tag li no na. Ces yawg kuj yog ib tug laus tawm muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 60 tawm xyoo kiag lawm, yog ib tug laus tawm paub paub ub paub no lawm. Ces txog lub niag caij uas thaum noj mov nplej tshiab lauj, uas yog lub caij no ntag lauj, tab tom txog lub caij sawv daws tej qoob tej loo tej nplej siav siav es sawv daws tseem pib noj mov nplej tshiab zom zaws na. Ces yawg kuj muaj tej tub tej nyab thiab ces thaum no ces ib tug tub kwv tij kuj ua ib pluag mov nplej tshiab noj. Ces yawg kuj tsis txawj laig dab ces thiaj li kom tus txiv hlob Nyiaj Suav no mus laig dab. Ces hnub ntawd ces yawg twb hais tias, Mob mob taub hau thiab nkees nkees ces kuv piav rau koj, koj ua koj xwb. Los tus yawg tub ntawd txawm tias, Ub txiv lauj, koj mus ua kiag rau kuv rau. Kuv los niag tseem hluas thiab ua los ntshe tsis txhij tsis txhua, yuav tsis npaum nej cov ua txiv. Pom xeeb npaj npaj tus ib xyoos ib pluag mov nplej tshiab diam mas yuav tsum yog nej cov ua niam ua txiv uas coj lus tog toj thiab hais meej meej li no, mus hais mas dab thiaj li pov hwm thiaj li pov puag yus kom lwm xyoo yus thiaj tau noj. Ho peb cov nyuag hluas no tham ua dog ua dig xwb ces tsam me pliag ho yuav tsis qoo npaum li cas thiab ces dab ho yuav tsis pov hwm yus thiab ces nej cov uas ua niam ua txiv tham lus khov nkuav no mus ua thiaj li. No ces thiaj li kom tus nyuag txiv hlob Nyiaj Suav ntawd mus ua no na. Ces txiv hlob Nyiaj Suav kuj tias, Yog li ntawd ces mus ua ntej, kuv da dej kiag rau kuv mam tuaj. Tab tom mus hlais nplej los txog thiab ces hmo no los peb yuav ua ntawm no thiab yuav noj mov nplej tshiab thiab no ces mus ua ntej kiag rau, kuv yuav kom koj niam hlob lawv muab cov nyuag mov ntawd hau rau kuv ua pem koj tiav ces peb los nram kuv no kiag xwb no na. Ces tus nyuag txiv hlob Nyiaj Suav txawm hais li ntawd. Ces tus tub ntawd txawm mus ua lawm ces tus txiv hlob Nyiaj Suav txawm da dej. Da dej tag ces yawg txawm mus ces thaum no twb tsaus ntuj kiag thaj tsam li ntawm 7 moos los. Lub niag sij hawm thaum ntawd mas yeej tsis muaj hluav taws xob, yeej tsis muaj teeb nyem dab tsi, tej no los txom txom nyem ces npav khav kav nruab qaim hli xwb. Thaum no lub hli los twb poob rau puag tim qhov lawm thiab. Ces yeej tsaus tsaus ntuj tsawv tsawv ces niag txiv hlob Nyiaj Suav txawm tsawv nyuag tug tw taws ces txawm yoj tus nyuag tw taws liab pluj pliv txim ya liab pem vog rau ub rau no. Ces txawm tuaj rau pem tus tub pem thiab tus nyab pem. Tuaj txog ces tus tub thiab tus nyab nkawd ho txawm ua twb tsis tau tiav no na, txawm vom cov niag qaib tsis tau siav ces niag leej txiv txawm tias, Yog neb ua tsis tau siav ces kuv khiav mus nram tsev rau, kuv hais kom neb niam hlob npaj kiag rau es kuv ua nrad rau. Ces niag tub kuj txawm tias, Txhob rawm maj mas txiv hlob, koj twb tuaj txog lawm ces twb ua kiag qhov no ces siav lawm ces koj ua kiag xwb. Ces yawg txiv hlob kuj tias, Neb kav tsij npaj mas tub thiab nyab, neb npaj kuv mus nram tsev zoj rau. Ces txiv hlob Nyiaj Suav txawm rov qab los no na. Ces thaum txiv hlob Nyiaj Suav los ntawd ces txiv hlob Nyiaj Suav txawm los ntsib zoo nkaus li muaj ob tug los peb tug kwv tij Hmoob mas txawv cov neeg txawv ntsej muag yeej tsis tau pom dua li. Ces txiv hlob ntsib kiag ces ho tsis sib hu li, twb tsaus ntuj lawm na, nws yoj tus nyuag tw taws ces ntsib lawv tuaj ces txawm maub dub muag zoog tuaj xwb. Ces txiv hlob txawm dhau plaws los mus ces txawm xav zoj tias, Ab, cov no yog leej twg ne, ua cas ho tsis tau pom dua li thiab? Ces txiv hlob txawm dhau plaws los nram tsev ntawm no. Ces txiv hlob tshaib tshaib plab ces txawm los noj tsuag tsuag diav mov dej tag nrho xwb. Ces tus nyuag tub ntawd txawm tso nws ib tug nyuag tub xeeb ntxwv txawm khiav tuaj hais rov qab tuaj hais tias, Yawg, kuv txiv kom koj mus pem tsev, es kuv txiv nkawd twb npaj tau tib si kom koj mus laig dab rau es yuav npaj. No ces txiv hlob txawm tias, Ua li los mas koj mus ua ntej. Ces thaum no niag leej niam twb npaj tau qaib twb npaj tau tib si kom niag txiv hlob ntawd laig dab hauv tsev rau mam li mus pem niag tub thiab nyab no na. Ces txiv hlob txawm tias, Koj niam qaib tseem kub kub ces kav tsij muab nws vom cia kom txias zog rau. Es yog nyab nkawd twb npaj tau no ces kuv khiav mus kiag pem nkawd rau thiab kuv mam li rov qab los. Ces niag leej niam kuj tias, Koj mus tsuag tsuag na, tsuag tsuag tsam me pliag lig lig thiab yuav hais kwv hais tij tuaj tsam lig lig ces sawv daws maj maj nkees nkees yuav pw. Ces niag txiv hlob ntawd txawm tias, Ua li los mas. Niag txiv hlob txawm ncaj qha nram tsev tuaj txog ntua pem niag tub thiab niag nyab ces nkawd twb npaj tau tib si lawm. Ces tuaj txog ces niag txiv hlob laig dab tsuag tsuag tag nrho. Ces niag txiv hlob txawm tias, Ua no na, kuv laig dab tag rau neb lawm ces neb ua kav tsij npaj mov rau, hais kwv hais tij tus puav tuaj nrog neb noj, kuv khiav mus nram tsev laig dab nrad no ces neb pliag neb sib coj los nram tsev. Ces tus nyuag tub ntawd tsis kam li no na, tub thiab nyab kuj tsis kam ces tub thiab nyab kuj tias, Txiv hlob, kav liam txiv, koj tsis mus es twb rau tau mov kiag li no lawm ces koj twb laig dab ces rau tau mov kiag li no ces hais ib ob tug nyuag kwv tij tuaj koom tsuag tsuag xwb ces peb yuav mam mus nram koj. Ces txiv hlob kuj tias, Ub, tsam lig lawm ne, ces tsis ua cas, hmo no muaj ib hmo noj muaj ib hmo haus li. Ces niag tub thiab niag nyab ntawd txawm rau tsuag tsuag mov ces txawm kom me nyuam yaus mus hu tsuag tsuag ob peb tug kwv tij tuaj es yuav ua noj mov rau yuav los nram tus txiv hlob Nyiaj Suav nram no no na. Ces lawv txawm rau mov ces txawm hu kwv tij tuaj txog ces lawv txawm pheej noj haus cawv pheej noj haus cawv ces sib tham sib tham ntev ntev lauj. Ces ntshe twb ntev loo twb lig tsawv lawm. Ces niag neej niam nyob nram tsev no ces tos tos ces, Ab, ua cas yawg Thaub na yuav mus ntev tag npaum no tsis txawj los li? Ua cas yuav mus ntev luaj tsis paub maj tias lig lig lawm, los txog tseem yuav laig dab tseem yuav hau nqaij ntxiv ces mam li noj ces lig lig ntshe ntuj teb ntuj tag hmo ntshe hmo no yuav ib hmo li lauj. Ces thaum no niag txiv hlob lawv txawm haus cawv ces lawv txawm sib coj mus lwm lub tsev lawm thiab no na. Ces sib coj mus lub tsev ces lig lig twb tav tau thaj tsam li 10 moos kiag lawm lauj. Ces niag leej niam twb tsaug ib tsig zog los txog los niag txiv hlob twb tsis tau los ces pab niag qaug cawv lawm thiab niag leej niam npau npau taws ces leej niam txawm txib nyuag tub yau ntawd. Nyuag tub yau no mas tom nws nkawd mas nkawd yeej muaj tub nyab tag lawm na. Ces nkawd tshuav ib tug nyuag tub nyab nrog nkawd nyob hauv, thiab tshuav ib tug nyuag tub uas yau muaj hnub nyoog thaj tsam 20 xyoo, tus nyuag no mas ruam qauj tsawv tsawv. Tus nyuag no ces nws hais lus pes tab pes tauv xwb. Tej thaum nws nco ces kuj nco meej meej, ho tej thaum nco tsis tshua meej ces nws kuj ua pes tab pes tauv xwb no na, tus nyuag tub no na. Ces yog li ntawd ces niag leej niam txawm txib nyuag tub no hais tias, Tub ruam, koj mus lawm pem ua koj tij laug Tsav Xwm pem mus hais kom koj txiv los laig dab yuav noj mov nplej tshiab no na. Niag leej niam txawm hais li ntawd piav ke hais lus thiab ke piav tes rau niag tub ruam ntawd. Ces yog li no ces tub ruam txawm tias, Aw. Ces tub ruam txawm tuaj. Mas thaum no ces nkawd lub tsev nyob rau nram hav zog nram qab zog no na, ces yuav mus rau pem qaum zos uas lawv ib lub nyuag zos no mas nyob rau peb ceg. Ces tus nyuag tub nyob rau ces lawv nyob rau ces nram no ces lawv tus nyuag tub uas noj mov nplej tshiab ntawd nyob rau ces sab xis ces txawm taug tug nyuag kev muaj muaj hav txiv cob thoj thiab muaj hav paj dawb hav paj iab ces nws txawm taug tug nyuag kev me me ntawd tuaj mus. Ces thaum no twb lig lig twb tav tau li 10 moos ntawd lawm los pob. Ces yawg txawm tuaj ntag no lauj. Yawg tuaj ces ua cas muab tuj toog tuj toog xuav kuj kaub kuj kaub tuaj. Ces ua cas hnov tham luj loo luj loo luj loo luj loo luj loo pem nqis hav tuaj ntag no na. Thaum yawg tawm plaws hauv tsev tuaj mus xwb, hnov tham luj loo luj loo tuaj. Ces yawg txawm ua niag ruam tsawv ces txawm xav zog tias, Ub, khiav nkaum tsam lig lig lawm lawv pom ces lawv ntes no. Ces tus nyuag tub ruam ntawd txawm khiav nkag kiag rau qab ke no. Khiav nkag kiag rau qab ke ces ua cas pom tham luj loo luj loo ho hnov di doj di doj di doj cuag nra nees pem tuaj ntag no. Ces ua cas pom nqis hav pem los pem cov niag qab tsev pem los lub nyuag tsev nyob ces lawv cov nyuag tsev mas nyob theem pem toj zog lawm. Ces muaj ib nyuag theem ntawd uas yog ob peb lub nyuag tsev lub nyuag zos nram hav nram no ces txawm taug txoj nyuag kev ntawd tuaj cas pom zoo li muaj neeg kwv dab tsi los cuag nra nees qij qej qij qej qij qej hauv khij khlooj khij khlooj khij khlooj khij khlooj pem los ntag. Ces tus nyuag tub ruam nkag kiag qab ke ces xauj, ua cas pom daub liam daub liam daub liam pem los no na. Ces ua pom daub liam daub liam pem los ntag. Thaum no mas kav tias tsaus hli tsawv tsawv lawm, tiam sis yog pom neeg los tej tseem pom daub liam ntag. Nyuag tub ruam ntawd txawm zaum kiag ntawm lub nyuag pob ntoo ntawd, Ab, yog leej twg ne? Nyuag tub ruam xauj kiag meej meej tam sim ntawd ntag, ua cas txawm los nres kiag rau ntawm qhov yog nres ntawd ntag no lauj. Ua cas txawm los nres ntawd ces txawm xyu ib nyuag suab ntawd, ces txawm nrov qij qej qij qej saib ne, ub, ua cas muaj lawm peb plaub leeg ntag, kwv rau ib niag tuag, niag nees xyoob mas kwv rau niag tuag ces pom dawb liam dawb liam ntawd ntag, pom tsis tshua tseeb pes tsawg. Ces nrov qij qej qij qej khij khlooj khij khlooj khij khlooj cov nrov cuag nra nees ntawd ces los mus hla dhau plaws yawg nram hav zog xwb. Ces thaum no ces yawg saib zoj, Ub, no tsis yog neeg lauj. Ua cas tsaus ntuj teb ntuj tag hmo tav tsam no tseem pom neeg, lawv tseem kwv neeg tuag tuaj mus dab tsi lauj? Thiab hauv peb zos no twb tsis muaj neeg tuag na. Nyuag tub ruam txawm xav zoj li ntawd. Ces nyuag tub ruam ntawd txawm saib zoj ua cas lawv kwv ti khij khlooj khij khlooj qij qej qij qej cuag nra nees nqis hav ces txog ntua txoj kev nram hav zog uas yuav ncaim mus rau tom tub ruam lawv tsev. Nyob rau ntawm lub nyuag nyuam npau laj roob ntawd muaj txoj kev tav ntawd rau tod tom cov nyuag zos txias los na. Ces tub ruam saib ua cas lawv kwv nrov qij qej qij qej ho nrov nruj nrawb nruj nrawb cuag nra nees rau tod lawm. Ces tub ruam tsis tau luag ces tub ruam saib zoj ua cas cov neeg txawv txawv thiab kwv tib tug niag tuag, niag nees tuag li ntawd thiab lauj. Ces niag tub ruam ntawd txawm cia li tig loo rov qab los ces qw tawg tho los txog ntua tim tsev tim no. Niag leej niam hais tias, Ua cas koj yuav qw cuag koj na? Niag tub ruam mas tham rau niag leej niam tias, Niam, kuv pom muaj poj ntxoog, lawv kwv neeg tuag los rau tod. No ces niag leej niam txawm cem cem tias, Ua cas yuav dag ua luaj, nyob qhov twg? No ces niag tub ruam txawm taw tes tias, Kuv yeej pom tiag tiag nyob rau ntawm kev tshuam mus rau tom cov zos txias cov toj ntxas tod. Niag leej niam mas nug tias, Koj pom li cas no mas? Niag tub ruam mas tias, Ub, Kuv pom muaj li peb leeg plaub leeg los yog tsawg leej, kuv pom tsis tseeb, lawv kwv ib tug neeg tuag mas nrov qej qej cuag nra nees los mus rau tom lawm. Ces leej niam tias, Ua cas yuav mus dag tag npaum koj niag ruam li koj na? Txawm yog niag ruam hais lus av ruam zim li koj thiaj li dag li koj los pob. Ces niag tub ruam ntshai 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 ces tso zis laws rau hauv ris xwb. Niag leej niam xav zoj, Ab, niag tub ruam yog tsis pom tiag ces ntshe yuav tsis tso zis. Niag leej niam txawm hais kiag niag tub hlob uas muaj poj niam ntawd, ob niag twb pw lawm. Niag leej niam txawm hais niag tub, niag tub ntawd mas hu ua Xaiv no na, txawm tias, Xaiv, sawv mus saib koj niag tub ruam ne, ua cas pheej yuav hais li ntawd? Sawv mus raws koj txiv los yuav laig dab yuav noj mov nplej tshiab, hmo no twb lig lig lawm ua cas pheej yuav mus loj cawv rau ub rau no thiab? Ces thaum no Xaiv mam li sawv tsees tuaj. Ces Xaiv tuaj txog rau qhov ntawd ces yeej pom tsw lwj ntxiag li no no. Ntu kev ntawm tub ruam ntawd hais tuaj mus yeej tsw lwj ntxiag nto plaws pem lawv qab zog pem no ntag. Thaum lawv txog ntua pem zos pem no ces ua cas cov nyuag laus ntawd ces lawv txawm haus cawv ces xyov yog lawv haus lawv cawv li cas no na. Ces tuaj txog ces lawv txiv txawm haus cawv qaug qaug ces ntshe lawv muab cov niag cawv xyov cawv dab tsi coj los haus ces lawv ib tug kwv tij ces ua cas txawm cia li ua qig qaug qig qaug qig qaug tes taw txhav nrees lauj. Ces lawv tseem pheej zaus pheej zaus ces tus ntawd ces yog lawv ib tug kwv tij nyob kiag rau tim ntug zos thiab noj mov nplej tshiab, lawv twb haus qaug qaug ob lub tsev los mus haus tid na. Ces mus txog tid ces yawg haus ib nyuag khob ntxiv thiab ces yawg cia li txhav nrees ces qhov ncauj ces txhav nrees, tes taw txhav nrees xwb. Ces lawv txawm rau siab ntso zaws tes zaws taw tas zaj tas zog rau yawg ces yawg tib tug qhov muag ntseg ntso xwb. Ub, thaum no ces tus tub ntawd Xaiv mus txog ntua ces thiaj saib ua cas lawv ho ua ntawd ces Xaiv txawm hais rau Xaiv txiv tias, Txiv, niam kom koj mus nram tsev mus laig dab tsuag tsuag, yuav noj mov nplej tshiab lig lig lawm. Ces lawv txawm tias, Txhob rawm na me tub na, tam sim no ces koj txiv ntxawm tseem zoo li no. Tus ntawd mas yog Xaiv li cov txiv ntxawm thiab no na, cov txiv ntxawm Hmoob Lauj, yawg hu ua Tsuj Nchai no na. Ces txawm tias, Koj txiv Tsuj Nchai, xyov yog ua cas na, peb haus peb nyuag khob cawv ntawd ces tam sim no tes taw txhav nrees li no lawm. Ces ub, lawv txawm cia li sib tw muab zaws lauj, lawv muab cawv muab kua yeeb thooj coj los mus pleev rau yawg tej caj npab tej tes tej qhov raws tej, es muab zaws muab nkaug mas ntshav tawm liab pes vog los zoo nkaus li yawg yeej heev zuj zus tuaj li lawm xwb. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces lawv txawm zaws zaws tib me pliag zoj xwb ces ub, ua cas yawg txawm cia li siav tu nrho no na. Yawg siav tu nrho ces thaum no thaum siav tu ntawd ces aub tom tom tas kev lauj, aub ces tsis paub hais lauj, tom tsaug zis qab zej qaum zos xwb ntag, ho npua mas tshom ib ib w w laj kab tshuav tawm xwb. Ces sawv daws txawm tias, Yog muaj dab tsi hauv peb zos no, ua cas yuav zoo li no? Ces thaum no ces yawg txiv ntxawm Tsuj Nchai ntawd tuag ces tib tug qhov muag yeej tsis kaw li ntag, qhov muag ces yeej rua ras xwb. Ces pab yawg thiaj tias, Ub, ntshe yog Tsuj Nchai tuag es Tsuj Nchai ua phem xwb los ua cas lauj? Ces hmo ntawd ces lawv cia li tsis tau noj mov nplej tshiab ces yawg txawm cia li tuag li ntawd lauj. Ces thaum no ces ua cas aub mas tom tsaug zis ho npua ces tshom nkauj npuas di di daug daug xwb. Ces thaum no lawv tus txiv hlob ntawd thiaj li tias, Cov hluas, nej sim mus tawm tsau ncig saib zej zog saib yog muaj dab tsi ua cas aub yuav tom cuag no, thiab ua cas npua yuav tshom cuag no, puas yog muaj dab tsi los hem peb zej zog ntag? Puas yog Tsuj Nchai mas Tsuj Nchai no? Ces lawv tus txiv hlob uas coj noj coj ua ntawd ces thiaj hais kiag li ntawd no na. Ces txib kiag ob tug hluas hauv zos tawm kiag tsau, lawv muaj li plaub tsib leeg tawm tsau ncig ntsaj thuam ib leeg teg tsau daj rhwb rhuv xwb ntag. Ncig kiag qab zej qaum zos taug kev rau ub rau no mas yeej hnov aub tom tsaug zis. Lawv ncig nrad pom aub tom pem, ncig pem aub tom nrad ces thaum no ces lawv xa ncig tag nrho zej zog ces aub tom tsaug zis xwb. Ces tuaj ntev loo thiab ua cas hnov neeg nyiav zom zos pem tsev pem qaum zos tuaj. Ces niag leej niam mas tuaj nram tsev tuaj ua cas niag leej niam tuaj txog rau ntawm qhov nyuag kev tshuam uas ncaim mus rau tom cov nyuag zos txias, niag tub ruam ntawd hais, ua cas hnov tham luj luj loos luj loos luj loos luj loos tod tuaj mas tsuas hnov tias, Txhob raum maj maj, txhob raum maj maj no tod tuaj xwb no na. Ho yeej pom hav txiv cob thoj ces thaum no tsaus tsaus ntuj na, ces niag leej niam yog niag twg taws xwb ces yeej pom hav txiv cob thoj ces co nto tod tuaj li ntag mas yeej hnov tias, Txhob raum maj maj, txhob raum maj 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 no na. Ces leej niam hnov kiag li ntawd ces leej niam xav zoj tias, Ab, yog muaj dab tsi ua cas neeg ho yuav nyiav zom zaws pem qaum zos pem tuaj thiab, nyob rau tod ho yuav tham cuag ntawd thiab yog leej twg ne? Ces leej niam plaub xob vog lauj, leej niam tso sa ntws pw teg tsog tuaj ti nkaus rau pem zos pem no. Ces ua cas neeg nyiav zom zaws, leej niam tuaj txog ntua tim no, yog lawv tus txiv ntxawm Tsuj Nchai tuag lawm los sav. Leej niam txawm tuaj hais leej txiv tias, Ua cas nej tuaj dab tsi? Lig tav tsam no nej tsis los laig dab kuv npaj tau txhij txhij lawm na, es leej twg ho ua li cas thiab? Ces leej txiv mas hais rau niag leej niam ntawd tias, Koj niam lauj, txiv tsuj nchai xyov yog ua cas peb noj mov nplej tshiab peb haus ob nyuag khob cawv ncig zos no los txog rau ntawm no ces txawm los haus zog ob nyuag khob xwb, ua cas yawg cem nyuam qhuav thib txham xwb, ces cia li ntog poob kiag rooj txhav nrees rau ntawd lawm ces yawg cia li tsis zoo li lawm xwb. Ces peb yeej zov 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 tau ib xuab moos li no lawm, ces yawg cia li tsis zoo lawm xwb na. Ces niag leej niam txawm cem cem leej txiv ntawd niag hlob ntawd tias, Ua cas yuav ua dog ua dig? Nej saib haus tsis tau lawm ces tsum los pob, nej yuav haus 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 kom ib tug tuag kiag li no thiaj zoo siab los ua cas? Dej cawv yog dej cawv tiag tiag na, ua cas pheej yuav haus li no? Haus me me ua kev cai xwb, laig dab tsuag tsuag noj mov nplej tshiab tsuag tsuag ces kuj tsum xwb los pob, ua cas yuav mus ua cuag li no thiab no na? Ces ub, yog li no ces niag leej niam ces cem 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 niag leej txiv lauj. Ces lub niag sij hawm thaum no ces lawv txawm muaj ib tug niag nyab, tus niag nyab ntawd ces muaj ib niag plab me nyuam. Ces tus niag nyab pheej ib yam li nej sawv daws paub na, muaj me nyuam mas pheej ib sij tawm rooj tso zis ib lwm. Ces tus niag nyab ntawd cav tawm tso zis. Thaum ntawd mas lawv twb tuag ces tab tom muab tus niag yawg txiv ntxawm ntawd coj los mus tu zam no na. Ces nyab no txawm tawm mus tso zis ces txawm tso kiag ntawm ntug txhab, ua cas nyab saib kiag tuaj rau ntawm lawv tog tsev qaum tsev ntawd, pom muaj zoo li ob tug me nyuam ntxhais, ho muaj ib tug uas yeej siab tsawv, ces txawm nyob kiag rau ntawm qaum tsev, lub nyuag tsev no ces nqeeb xwb no na. Ces ua cas nyab pom pheej cev tes lauj nqeeb, cev tes lauj nqeeb, thiab pheej hnov zig zuag zig zuag zig zuag ntawm qaum tsev ces nyab txawm xauj kiag. Ub, thaum no tab tom tom thawj uas lawv rauv taws cig ntsaj thuav, lawv nqa cov nyuag taws tuaj rauv cig ntsaj thuav ntawd ces nyab txawm pom kiag rau sab pem. Ces nyab txawm cia li los qw tawm tawm rau lawv tias, Lawv, leej twg nyob rau pem qaum tsev pem nej sim mus xauj soj no na. Ces lawv cov niag txiv neej yawg sib tw tawm tuaj mus xauj ntag. Ua cas nyob rau ntawm qaum tsev ntawd ces puas ntshav liab vog, ho hnov tsw lwj ntxwb ntxiag xwb ntag. Ho ua cas pom zoo nkaus li muaj plaub tsov txaij zuj zees rau ntawd. Ces ub, yog li no ces lawv txawm hais tias yog leej twg ua cas tiag lauj. Ces thaum no ces tus niag txiv ntxawm no ces tib tug txhav nrees ho qhov ncauj rua u qhov muag yeej tsis qi li ces lawv cia li muab plhws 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 rau muab quab yuam rau niag qhov muag qi ua dog dig ua taub ua tauv yam Hmoob hais. Ces thaum zoo li no ces niag leej niam niag niam hlob ntawd mam li qhia rau lawv hais tias, Ub, tej zaum yeej yuav muaj qhov xwm txheej zoo li no na. Rau qhov hais tias puag ta thaum thaj tsam 7 moos ntawd, thaum niag hlob tuaj mus laig dab rau neb kiag ntawd lawm, ces kuv kom kuv tus tub ruam tuaj ces kuv tus tub ruam twb tuaj ntsib zoo nkaus hais tias poj ntxoog kwv tib neeg tuag no na. Ces kuv tus tub ruam quaj tawg tho los nram tsev ces zis txhuav zos xwb. Ces kuv xav tias dag no, tej zaum yeej yog muaj tej yam zoo li no mas xyov puas yog nws haus cawv tuag na. Ces niag leej niam, niag niam hlob, niag niam tsev ntawd txawm tham ntxiv rau lawv hais tias, thaum kuv nyuam qhuav tuaj kiag no xwb, kuv tuaj txog rau nram kev ncaim mus rau tom zos txias tod, los kuv yeej hnov tham luj loos luj loos luj loos tod tuaj thiab, mas kuj yog ib qho txawv kawg nkaus. Mas kuv tus tub ruam los kuj pom neeg tuag kwv nees tuag cuag nrov cuag nra nees qi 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 nrij nrij nrawj nrawj los mus, pom dawb lias los mus thiab. Mas tej zaum yeej yog muaj neeg los dab tsi los tos lawm xwb na. Ces thaum no ces lawv thiaj li muab tus niag yawg ntawd tu zam tag lauj. Muab tu zam tas hmo ntawd nyob nyob ib hmo tag kis qhua txws, hu kev kwv kev tij sawv daws tuaj qhua txws, ces hmo ntawd ces yuav hais xim rau, vim rau qhov cov laus ib tug laus neeg twg tuag lawm mas lawv yuav ua txhij ua txhua rau, ces lawv yuav hais xim rau no na. Ces hmo ntawd lawv hais xim lauj, muaj ob peb tug nyuag hluas ces lawv yeej nyob nraum zoov, lawv sib tham ua dog ua dig ua si lub niag sij hawm thaum ntawd ces pib qaim hli tsawm tsawv ces muaj cov me nyuam ntxhais los pheej ncig ua si tej ntawd thiab. Ces cov me nyuam hluas txawm sib tham ua si ntawm tej nyuag qab zej qaum zos pheej tham hluas nkauj ncig ua si, hais tias neeg tuag nyob rau tid thiab ces sawv daws zov hmo thiab ces sawv daws pheej nyob ncig zej ncig zos li ntawd. Mas yeej hnov nruas ntuj ntoog ntuj ntoog ntuj ntoog rau tid tuaj, thiab yeej qeej mas nrov muj hmawb muj hmawb tim tsev tuag tuaj xwb. Rau qhov hais xim ces hais zoj ces pheej tshuab qeej ntaus nruas no na. Ces muaj ob tug nyuag hluas tuaj tham tham hluas nkauj ces hluas nkauj txawm tias, Hmo no tsis tshua tau luag thiab lawv tuag tid ces neb mus tsev kuv yuav pw. Ces ob niag hluas ntawd txawm tias, Neb tsis muaj dab tsi, lawv coob coob lawv twb zov hmo thiab ces peb sib zov ntawm no xwb. Ces tus nyuag ntxhais ntawd txawm tias, Ub, kav liam, neb mus pw. Ces ob niag tub hluas ntawd txawm los mus tsev no na, ob tug tub hluas ntawd mus nyob txawv zos tuaj. Ces tus nyuag hluas nkauj txawm mus pw ces ib tug txawm tias, Wb mus nrog lawv zov hmo tid xwb pob. Ces ib tug txawm tias, Ub, kav liam, sab sab li thiab tag kis yuav mus hauj lwm ces wb mus tsev. Ces yog li ntawd ces ob tug hluas ntawd txawm sib tham, ib tug tias yuav los tim no ib tug yuav los tsev no na. Ces ua ciav nkawd txawm tias, Yog li ntawd ces mus tsev los mus. Ces ob tug txawm los tsev no na, mas yeej hnov qeej thiab nruas nrov ntuj ntoog ntuj ntoog ntuj ntoog ntag. Ces ob tug hla dhau plaws ntawm lub tsev tuag ntawd los rau nram hav hla kiag qab zog uas yog yuav los txog rau nram ob peb lub tsev tshiab ntawm no, uas yog txog txoj kev ncaim mus tod. Ua cas hnov suab nyiav nce toj kiag nrad tuaj no lauj. Lub suab nyiav ces yeej nrov ib eb nrad tuaj kiag nrag, yeej hnov uas yuav yau nrad tuaj. Ces ib tug txawm tias, Ab, ua cas leej twg ho nyiav nyiav nrad tuaj ne? Ntshe yog lawv txawv txheeb ze nyuam qhuav tuaj txog no xwb kab. Ces ib tug txawm hais li ntawd. Ces ib tug txawm tias, Ab, tsaus ntuj tsaus teb nti tav tsam no twb 11 moos li no lawm, leej twg tseem yuav tuaj thiab? Lawv twb tsis muaj txheeb ze nyob deb na, lawv txheeb ze nyob rau nram peb zos thiab nyob rau tej no tag xwb. Ces yog li no ces ob tug txawm tias, Nyaj yog neeg tuaj xwb. Ces nkawd txawm rau siab ntso los txog ntua rau ntawm txoj kev ncaim ntawd ntag. Ua cas lub suab nyiav ntawd ho tsis yog nyiav tuaj rau pem no lawm, lub suab nyiav rov qab nyiav nqis hav ces ho taug txoj kev ntawd rau tod lawm no lauj. Ces ua cas hnov hav zoov co nto tod tuaj ntag lauj. Ces hnov zoo nkaus li sib txhib zom zaws ntag, Npaj na, npaj yuav mus na, npaj li npaj li. Ces hnov aub tom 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 pem zos ces aub tom ntsia ntsoos tuaj rau nram no na. Ua cas lub sij hawm thaum ntawd kiag xwb nkawd txawm pom muaj ob tug zaum dawb paug rau ntawm txoj nyuag ncauj ke nkawd yuav los nram no ntag. Ib tug txawm pom dheev zaum dawb paug zaum khooj ywb rau ntawd, ces ib tug txawm hais kiag rau ib tug tias, Koj sim saib ntawd seb yog leej twg no na. Ces txawm saib kiag ces zaum tib tug dawb vog rau ntawd ua cas tam sim ntawd kiag xwb, aub mas tom tsaug zis pem zos tuaj hauv hav txiv cob thoj hav txiv yeem ces co nto tod tuaj mas tsuas hnov tias tsuag tsuag na maj nroos nroos na. Ces suab ces nyiav zom zaws tod tuaj xwb ntag lauj. Ces ob niag tsis tau luag lauj, ob niag me nyuam tub hluas Hmoob ntawd, ib tug tias tsis tau lauj, wb rov qab nce los pem zos pem lawv tsev tuag pem xwb. Ces ib tug tias kav liam lauj, wb mus tsev xwb. Ces ib niag tias wb mus tsev qhov twg, koj sim saib tod seb mas zaum ob niag dawb paug nyob rau tod xyov nws yog nws dab tsi thiab. Ces ob niag tsis tau luag ces ob niag tig loo ces tsa hlo suab quaj ces hav yeem laws kiag rov qab los nto plaws rau pem lub niag zos pem no pem cov niag neeg tuag pem no. Ces los txog ntua pem no ces ob niag quaj luag lawm. Ces cov niag kwv tij Hmoob sawv daws tseem tab tom hais xim rau niag tuag ntawd. Ces lawv thiaj tias yog ua cas nej quaj luag lawm li koj? Ob niag quaj rau lawv ob niag tias, Wb mus ntsib dab tsi nyob rau puag nram kev nrad, nyob qhov twg? Kiag ntawm kev tshuam mus rau tom zos ntxias. Lawv tias neb pom li cas rau li cas? Nkawd thiaj li tham qhia tias, Wb mus txog rau ntawd ces ua cas hnov nyiav nyiav thiab hnov zoo nkaus li sib txhib zom zaws ho txiv cob thoj ces co nto tod tuaj xwb. Ho thaum no ces uas wb yeej tsis tau luag li ces wb pom zoo nkaus li muaj ob niag zaum dawb paug rau nram txoj ncauj ke yuav mus rau nram hav hlob lawv tsev nram hav nrad. Ob niag txawm qhia li ntawd rau lawv ces lawv tias, Ab, ua cas yuav dag ua luaj li tiag tiag ho. Ces thaum no lawv yeej tias tej zaum yeej muaj thiab na, rau qhov nyuam qhuav zoj kiag no mas aub tom tom tag kev nkaus aub mas tom tsaug zis rau nrad xwb. Ces ua tau ob hmo ces aub tom tom tag kev lauj. Ces hmo ntawd ces ob niag tub hluas Hmoob cia li nrog lawv nyob hmo ntawd ib hmo, nrog lawv nyob hmo ntawd ib hmo li lauj. Ces hmo ntawd lawv hais xim twb tav tau thaj tsam 4 moos, ces mam hais tag. Thaum hais tag nrho ntawd ces lawv thiaj tshuab qeej noj tshais, tshuab qeej tshais ntaus nruas tshais rau nyuag tuag no nyuag txiv ntxawm ntawd. Ces ntaus nruas ntawd tag ces lawv twb yuav muab coj los mus tag kis pom kev kiag xwb, sawv ntxov ntxov uas pom kev huv xwb ces lawv twb yuav tshuab qeej xa no na. Ces lawv twb yuav tshuab qeej xa ntawd tawm tuaj mus. Ces nyob rau tag kis ntawd ces lawv txawm npaj ntxov ntxov tas zog kom cov hluas ib txhia lawv tuaj mus khawb xeev no, kom cov hluas lawv tuaj mus khawb xeev, lawv khawb qhov no los mas peb Hmoob hais na. Ces kom cov hluas ntawd npaj kiag rau ntxov ntxov ces tuaj mus khawb xeev ces khawb tag mas los noj tshais. Ces txawm muaj li xya yim leej nyuag tub hluas thiab muaj ob tug peb tug laus nrog rau lawv tuaj. Ces lawv txawm tuaj rau tim lub nyuag hav tim no no ntawm lub nyuag zos txias hav tuaj ntxa ntawd. Lawv tuaj txog rau ntawd ces ub yeej pom neeg nyob rau ntawm ib lub nyuag qaum ntxa ntawd mas yeej pom du lug li ntag. Yeej pom muaj khaub hlab qub qub nyob rau ntawd ho lawv yeej nyob ntawd zoo ib yam li twb los nyob li ib ob hnub ntawd lawm. Yuav ua cas ne? Leej twg ho tuaj nyob rau ntawm no nyob du lug li no? Ces pab niag mas tsis tau luag li lauj. Thaum no ces lawv yeej xav zoj tias tej zaum qhov lawv tham tham tau ob hmo no hnov quaj quaj thiab nyiam nyiam ntawm no tuaj, mas tej zaum yeej yog nyob ntawm no ntag na. Ces pab niag thiaj saib saib ces ub qhov chaw ntawd du lug ntag, zoo ib yam li yeej muaj leej twg nyob rau ntawd. Ces lawv thiaj li hais tias yog zoo li no lawm ces yeej pom nyob rau ntawm no tej zaum nws nyiam thaj chaw no ntag, ces peb khawb kiag rau thaj chaw no. Ces lawv txawm cia li muab kiag thaj chaw ntawd luaj tsuag tsuag qhov nyuag uas lawv pom zoo ib yam li leej twg los nyob du lug ntawd na. Lawv txawm los khawb tsuag tsuag khawb tsuag tsuag tau nyuag qhov ntawd ntag, ces khawb ntawd tag nrho xwb, ces lawv txawm los noj mov noj tshais, lawv khawb tau tiav tib si lawm. Lawv los noj tshais ces lawv txawm piav qhia rau cov laus tias, Ub, nyob rau tid mas peb mus txog ntawm zos txias ntawd na, peb pom mas ib qho nyuag chaw ntawd mas du lug li ntag, zoo ib yam yeej muaj leej twg los mus nyob qhov ntawd. Ces peb xav tias tej zaum sawv daws twb hnov hnov tham li ntawd thiab ces tej zaum yawg yeej nyiam qhov ntawd ces peb cia li mus khawb qhov ntawd rau yawg. Ces lawv txawm tham li ntawd ces cov nyuag laus thiaj hais rau lawv tias, Ub, ua cas nej tsis khawb tom ntej, es nej ho khawb kiag qhov ntawd? Tej zaum qhov ntawd lawv yeej los mus nyob rau ntawd, koj khawb, nej khawb li ntawd tsam muaj pliag los tsis zoo siab rau nej. Ces cov laus txawm hais li ntawd ces cov nyuag hluas ntawd txawm tias, Yawg yeej nyiam li ntawd lawm, rau qhov hais tias twb hnov txog ob peb leeg hais tias hnov hav khaub coj nto ho hnov quaj quaj nyiav nyiav tod tuaj. Peb txog qhov nyuag ntawd du lug ces peb txawm khawb kiag rau ntawd, nyaj yog nyiam qhov ntawd. Ces lawv txawm, hnub ntawd tav su kiag xwb ntag lauj, lawv txawm coj yawg mus faus rau qhov ntawd ntag, nyob rau hmo ntawd tsaus ntuj ntag na. Ces hnub ntawd hnub tsaus ntuj ntawd mas peb Hmoob mas ib yam li kuv twb tau tham rau nej lawm, peb tsis zoo li luag mab luag suav. Yog ib tug neeg twg tuag lawm mas yuav tsum tuaj nyob txog peb hmo na, tom qab muab tus neeg faus tag lawm. Tiam sis peb Hmoob ces tsis hais li na, hmo ntawd yog muab tus ntawd faus tag lawm ces tshuav lawv tsev neeg hauv nyob lawm xwb. Muaj los tsuas muaj ib tug kwv tij tuaj nrog lawv nyob lawv pw rau hauv lawm. Ces ua cas lawv txawm muab faus tag kiag hmo ntawd xwb no lauj. Ces lawv txawm tuaj nyob twb lig lig tag tau thaj tsam 11 moos, sawv daws txawm tuaj ntaus ntaus phaib sib sib tham ua si. Ces muaj ib tug txawm tias, Lig lawm thiab ces kuv so lawm na, nej sib pab nyob nrog lawv nyob kom sov tsev rau kuv so rau. Ces tus nyuag no los yeej yog ib tug nyuag txiv ntxawm thiab no los mas, kuj ib tug txiv ntxawm nyob rau nram lawv qab zog nram tus txiv hlob uas lawv tias txiv hlob coj noj coj ua nram no thiab. Ces yawg txawm tias, Lig lawm ces nej nyob sib zov es kuv mus tsev rau. Tag kis kuv yuav mus hauj lwm thiab kuv yuav mus hlais nplej, kuv cov nyuag nplej los dam dam thiab siav siav kawg kiag li lawm thiab ces kuv mus hlais nplej, ces nej kav tsij nyob no es kuv mus lawm. Ces yawg txawm los tsev no na, yawg txawm los tsev tawm plaws kiag ntawm lawv qab zog los txog ntua nram hav dhau kiag lub nyuag tsev ntawm no xwb, uas yog txog kiag qhov lawv muab tus yawg ntawd tswm tshav na. Ces ua cas pom ib tug txiv neej yawg txawm los txog ntua rau ntawd ces yawg yeej hnov tsw lwj ntxiag ntag lauj. Ces tsaus ntuj ces yog ib tug nyuag tw taws xwb. Ces los ntsib ces txawm tias, Ub kwv tij, koj yuav mus dab tsi? Ces yawg txawm tias, Ub, kuv yuav los mus tsev xwb, es koj mus dab tsi los? Yawg txiv ntxawm no txawm tias, Twb yog peb tug kwv tij nyuam qhuav tuag tau ob hmos no, ces peb nyuam qhuav coj mus faus puas tas xwb, es yog li ntawd kuv los nrog lawv zov hmo ces kuv yuav los mus tsev. Ces txawm hais rau yawg ntag no lauj, Ub, peb tab tom yuav coj qhua los mus hla ntawm nej zos no puas yuav tau ne? Ces txawm tias, Nej coj dab tsi? Peb yuav coj nyab los no, peb yuav coj nyab los mus hla ntawm no thiab puas yuav tau? Ces txawm hais li ntawd rau tus nyuag kwv tij ntawd na, ces yawg txawm tias, Tau kawg los mas. Ces rau ntawm lub zos Puj Khoom no mas yawg txawm tias muaj ib txoj kev ntawd hla tawm mus rau pom sab nraum xyov lub zos dab tsi thiab no na. Ces ua cas yawg txawm hais li ntawd no lauj, ces txawm tias, Tau los mas. Ces txawm dhau plaws, dhau plaws los mus rau nram hav nram no ces yawg twb los mus hla dhau plaws twb yuav txog nram tsev ntawm no na. Yawg hla kiag ntawm lub kwj ha uas lawv kwv ntawd rau tod, hla kiag nram hav nram no xwb ua cas txawm hnov cuag nra nees rov qab los thiab no na. Nrov qij qej qij qej qij qej qij qej qij qej, ces txawm tig kiag tuaj ntsia ua cas hnov nkaus li neeg muaj li peb plaub leeg sib tham ntxhi zau zau ntawd. Ces txawm hnov qij qej qij qej qij qej qij qej los mus nce toj lawm. Ces tig kiag ntsej muag saib ntag ua cas pom lawv kwv nce toj mus rau pem zos lawm no na. Pom lawv kwv nce toj kiag mus rau pem zos lawm ntag. Ces kwv rau pem lawm ua yawg txawm xav zoj tias, Ab, leej twg ne? Ua cas kuv twb tsis ntsib ho pom ib txhia neeg dhau rau pem lawm? Es yog lawv kwv qhov twg los? No ces yawg txawm xav zoj, Ub, ntshe yog tus kwv tij puas tas tej zaum lawv coj nyab es lawv los nkaum rau ntawm ntug kev ntawd pob. Ua cas pab niag tsis paub ho los nkaum ncaj rau ntawm hav toj ntxas na? Ces tus txiv ntxawm txawm xav li ntawd no na. Ua cas yawg saib kiag, Ab, yog coj nyab no ua cas ho yog kwv tuag ne? Nyuag txiv ntxawm saib lawv twb ploj ntais pem no lawm. Ces tus nyuag txiv ntxawm ntawd txawm cia li raws kiag qab saib no na. Nws los txog ntua rau ntawm lub nyuag daws uas lawv kwv mus rau tod, neeg tuag mus rau tod lawm na. Yawg saib plas nyuag toj pem no ces muaj li plaub leeg ces sib zog ntso kwv tus nyuag ntawd no na. Ces yawg yeej pom zoo li dub lug dub lug dawb lias dawb lias dawb lias ces nce toj ces cuag nees tshoom toj nce toj xwb ntag. Ces thaum no ces yawg txawm saib zoj, Ub, tsis yog neeg lauj. Yawg thiaj li ncaj qha khiav los nram tsev nram no. Ces hmo ntawd txawm los npau suav rau yawg ntag lauj. Txawm los npau suav rau yawg tias, Ub, kwv tij, es qhia rau koj na, koj rov qab mus hais rau lawv hais tias kom lawv tuaj tshem lawv tus neeg. Lawv tuaj tshem lawv tus neeg es lawv muab lawv tus neeg coj los mus tso rau ntawd tsuam peb tus lawm, es peb twb xa rov qab los rau lawv lawm es kom lawv cia li tshem lawv tus no na. Ces txawm los ua npau suav siv zoj siv zaj li ntawd rau yawg ces yawg txawm cia li tsis tau luag lauj. Los npau suav ob hmos ces yawg xav xav yawg thiaj tias, Ab, yog ua cas mus tham rau txiv hlob rau. Ces thaum no ces yawg thiaj li tuaj tham rau niag txiv hlob ntawd hais tias yawg ua npau suav li ntawd, es los ua npau suav ob hmos li ntawd thiab yawg pom li ntawd lawm, kwv nce toj rov qab rau pem zos lawm, es seb yog li cas. Tham qhia li ntawd rau tus yawg txiv hlob no na. Ces txiv hlob txawm tias, Ab, nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Ces ua cas tau ob hnub ntawd ces lawv tsev neeg uas tus leej txiv yawg qhuav tuag ntawd na, lawv cov me nyuam thiab tus leej niam ntawd txawm cia li mob nyias mob nyias pheej daj daj ntseg, mob tau ib nyuag ntus ntawd ces pheej tias mob mob tsis nquag hlo li, es mus hlais nplej los hlais tsis tau li, mus hlais nplej los nkees nkees pheej tsis nquag li ces xyov yog mob li cas no na. Ces thaum no lawv nrhiav tshuaj rau los nkaus li pheej tsis ntxim, ces mam li tsawv neeb ces mam ua neeb, ua neeb saib ces txiv neeb thiaj tias, Ub, raws li ua neeb saib pom li no mas nej muab nej txiv coj mus faus rau qhov chaw uas tsis zoo, mas lawv xa nej txiv rov qab los lawm na. Lawv xa nej txiv rov qab los ces nej txiv thiaj li los mus looj koov los mus ua vij sub vij sw rau nej xwb. Mas tam sim no ces ua li no na, nej yuav tau npaj ib thaj neeb kho tsev, yuav tau npaj ib thaj nyuag neeb, es yuav rov qab mus kho nws lub quas ntxa rau, mus muab nws tig rau. Txawm hais tias tsis mus khawb los ua neeb mus kho mus tig rau xwb kom txhob tsuam lawv. Ces thaum no ces lawv thiaj li tias yog li no ces saib pom li ntawd lawm no ces yuav tau ua. Ces cov neeg sawv daws thiaj cem cem, kev txwj laus neeg thiaj cem cem cov nyuag hnub ntawd tias, Twb kom nej tsis txhob mus faus rau qhov ntawd, qhov ntawd yeej paub tias yog luag qhov lawm nej pheej faus rau ntawd. Ces thaum no ces lawv thiaj li tias ua li ntawd na, yog li ntawd no ces yuav tau npaj ib thaj neeb. Ces niag leej niam ntawd txawm tias, Ub, yawg thaub los nyuam qhuav tuag thiab, peb los kuj tsis muaj tsiaj tsis muaj txhuv tsis muaj npua los mus npaj ua ib thaj neeb rau yawg, tsis muaj npua los mus ua ib thaj neeb kho thiab yuav ua cas lauj? Ces lawv thiaj tias npaj tau li cas mas ua, tsis ua cas, ib ob hnub no tsis ua cas. Ces txawm tsis tau ua, ces txawm tos ib ob hnub no na. Tos tau ib ob hnub rov tom qab no ces tus leej niam ntawd lawv txawm tsis tau txawm peem thiab no. Ces ua cas nyob rau ib hmo ntawd ces txawm los hais rau tus leej niam ntag lauj. Tus leej niam twb pw ces zoo nkaus li ua yog toog li Hmoob hais lawm mas. Txawm hais rau tus leej niam tias, Leej niam, koj niam, qhib qhov rooj kuv los tsev os. Txawm hais li ntawd, ces tus leej niam txawm hnov kiag tiam sis nkaus tsaug tsaug zog zoo yam ua npau suav xwb na. Ces, Koj niam, qhib qhov rooj kuv los tsev os. Ces tus leej niam txawm tias, Koj txiv, koj txiv, ces txawm hais nto plaws na. Ces tus me nyuam txawm tias, Niam, koj pheej hu leej twg na? Ces tus leej niam hnov dheev tam sim ntawd, ces ua cas hnov zoo nkaus li tswj lwj ntxiag ntag lauj, ze ze kiag rau ntawm phab ntsa. Ces tus leej niam txawm tias, Me tub, koj puas hnov leej twg hu peb? Ces tus tub tias, Tsis hnov niam. Ces tam sim ntawd txawm hnov khob qhov rooj nrawj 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 ntawd lauj. Ces tus leej niam ntshai ntshai tag kev lauj, tus leej niam tsis tau luag li lauj. Ces tus me nyuam tub ntawd txawm tias, Niam, leej twg khob qhov rooj? Ces tus leej niam ntshai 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 ces tus leej niam txawm tias, Me tub, yog leej twg kav liam pw kauv pam taub hau. Ces tus leej niam txawm pw ces hmo ntawd kuj ntsiag to ib hmos lawm, tiam sis yav yuav kaj ntug thaum sawv daws pib sawv zom zaws, ces txawm rov qab hais rau tus leej niam ntag lauj, Koj niam, qhib qhov rooj os. Ces txawm ua npau suav li ntawd. Ces tus leej niam hnov los ces aub tom tsaug zis xwb, ces tus leej niam tsis tau luag li lauj. Hnub ntawd ces tus leej niam txawm tuaj piav qhia rau tus txiv hlob ntawd tias, Ub, nag hmo kuv ua npau suav mas kuv yog toog, hnov yawg thaub los hu peb cov niam tub, mas tsis tau luag lawm, saib yuav ua li cas ces ua. Ces lawv thiaj tias, Yog li ntawd ces kav tsij npaj ua ib thaj neeb na, tej zaum lawv coj yawg los nyob nraum zoov xwb ces nej muaj dab muaj qhua ces lawv tsis pub yawg los hauv tsev, ces yuav tau npaj ib thaj neeb yuav tau ua rau. Ces thaum no ces lawv thiaj li npaj thaj neeb, ces thiaj li muab thaj neeb ntawd coj los mus ua los mus qua. Ces txiv neeb ua mus ces thiaj paub tias, Ub, yog los muab faus tsuam rau lawm. Lawv yeej coj mus nyob rau ntawd tiam sis mas lawv muab faus tsuam rau lawm. Ces yog li ntawd cov tuag ntawd tsis txaus siab thiaj xa yawg rov qab los. Xa yawg rov qab los thiaj li los ua vij sub vij sw thiaj ua mob ua ntsaj rau lawv xwb. Ces los nyob tau peb hmo ntawd zoo li lawv muaj dab qhua thaiv lawm ces kuj mus tsis laib hauv tsev thiaj li pheej los hu li ntawd. Ces tus txiv neeb ntawd mam li ua thaj neeb ntawd los mus qua thiab mam ua thaj neeb ntawd los mus kem los mus ua tag ces tom qab ntawd ib ntus ces thiaj li tsis hnov los mus ua rau lawv lawm no na. Tiam sis tau ib ntus ntawd yeej hnov aub tom tod tag kev mas lawv lub zos ntawd mas lawv ntshai tag li. Ces txij li thaum no tus yawg no ua ces noj peb caug ntawd mas hmo ntuj ua rau cov hluas yeej tsis tau luag tuaj mus tham hluas nkauj li, vim rau qhov lawv pom tej yam txawv txawv li ntawd thiab lawv pom poj ntxoog kwv neeg tuag los mus li ntawd ib ob lwm, mas zaum no mas ua rau lawv ntshai tag li no na. Ces yog li ntawd ces nyob rau zaj no ces kuj muab tham coj los xaus tseg li no xwb. Es zoo siab thiab ua tsaug rau nej cov mloog txhua leej txhua tus uas nej tau los koom kuv thaum pib txog rau thaum xaus no. Es vam thiab cia siab tias nyob rau zaj no txawm kuv muab tham tom ntej rau tom qab los nej cov mloog yuav tsis xav li cas pub rau kuv tus tham thiab, vim kev tham lus muab tham ntau toj ntau tuaj lawm, ces tej thaum kuj yuav yuam kev me ntsis thiab los kuj thov zam lub txim pub rau kuv tus tham thiab. Es tshwj xeeb tshaj plaws ces zoo siab rau cov subscribers txhua txhua tus uas nej tau los mus koom mloog nrog rau kuv nyob rau lub sij hawm no. Es peb mam li sib cog soj qab tau lus mloog nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej. Es peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.